Jotono no khulumkha jotono no ato ano sinibaina ani sakhamya belai khe kotorma wngui klaijak tabuk bohokni bemar bisi to balogyapo prai 8 din hai tongkha tabuk belai problem o klai tongkha ambagui nong thani ang ma phaikhe joto maya ganang kha ganang rok nog ano kisa chubadi ang belai bipot o klai tongkha tamni hingkhe joto borok no saimano hamya klai khe jotono rang rini bepar bithi chanani doctor naijaknani belai kosto wngui tongkha yago rang khoksa phano kwrui ajina lama kwrui fungai khe nokhor khe ajinani hima hai phiaba ta rang khoksa phano kwrui aboni bagui norong thani o khulumwui yak jurui ang no koijao ano kisa chubajuk khaijak norong ni chubamung bai ang ani sak sori hamui phaima hingkhe belai hambai yago rang kwrui ni bagui no norong thani ang chubamung sano but joto borok no sio ang bo hai khe samung khai hardwork khai abo ani thani ang kono line kwrui cholinai lama kwrui aboni thani no doctor naijakna bagui borok baire refer khai rwkha but ang ani yago rang khoksa phano kwrui aboni thani nong thani sano chwngbo jotoni thani no chwng bui hamya rok khe chwngbo chubalaio thanglai o but norog bo chwng ano kisa chubakang khe norog ni chubamung bai ang kisa hamui phaima ani kha o tongthokgani hinui ang norong thani abono chubamung sanjao ta hambai jotono kisa misa khoksa khoni khe chubaui ano hamrui rwkha nongni hamrui bai ang kaisa samung khaida mano tiprasa rok bagui o dophani bagui sangmadik buino nugya mano obono ang chai tongnai hambai ang bisi kok saimaya lengo.